Пирӗн Чӑваш Енре хӗллехи ялти спорт вӑййисем ирттереҫҫӗ. Республика шайӗнчи йӑлана кӗнӗ ҫак уява хальхинче Етӗрнере йӗркелеҫҫӗ. Республикӑри хӗллехи ялти ҫиччӗмӗш спорт вӑййисем кӑҫал нарӑсӑн 13-мӗш, 14-мӗшӗсенче иртеҫҫӗ. Ӑна хальхинче Аслӑ Ҫӗнтерӗвӗн 70 ҫулхи юбилейне халаллаҫҫӗ. Ҫак спорт вӑййисене ялта тӗрлӗ ҫӗрте вӑй хуракансем хутшӑнаҫҫӗ. Ял хуҫалӑх предприятисенче, социаллӑ сферӑра тӑрӑшакансем. Спортсменсем спортӑн вунӑ тӗрлӗ енӗпе ӑмӑртаҫҫӗ. Йӗлтӗрпе чупассипе, полиатлонпа, кире пуканӗ йӑтассипе, хоккейпа, шашка-шахматпа, унсӑр пуҫне спорт ҫемйисен механизаторсемпе доерсен хушшинче тата уйрӑм тупӑшусем те пулаҫҫӗ. Медальсемшӗн уйрӑммӑн та, командӑсен йышӗнче те муниципаллӑ районсемшӗн ӑмӑртӗҫ. Чи лайӑх спортсменсем республикӑн пӗрлештернӗ командине кӗрсе Чӑваш Ен чысне Пермь крайӗнче ирттерекен Пӗтӗм Раҫҫейри хӗллехи ялти ҫиччӗмӗш спорт вӑййисене хутшӑнаҫҫӗ.